Saludos mi gente, que lo que mucho tiempo, ¿verdad? Sin saber de mí, pero ya estamos de vuelta, mi gente. Estoy por aquí en una playita de Asua. Nunca he venido. Vamos a ver con qué nos podemos encontrar. Estoy viendo que no es tan profundo, pero vamos a andar todo este mangle. Ya vieron la toma del dron ahí. Vamos a ver si podemos capturar algo, aunque sea picúa o algo. No sé qué especies pueden haber en estos manglares, pero vamos a tratar, nadie sabe. Vamos a iniciar, ya ustedes saben, síganse suscribiendo al canal que viene mucho contenido nuevo. Y vamos a darle, mi gente, estamos activos. El pez Fichi. Esto está muerto aquí al parecer. Al parecer está muerto, porque no he visto ni un pececito saltar, nada. Voy a ir a este otro islote que está aquí. Voy a tirar toda la orilla, ¿ves? Y hay otro más allá. Voy a ir tirando así, después voy a cruzar para aquel lado. A ver qué hacemos. Mira, ahí brincó una picuita, parece. Vamos a tirarle, a ver. Ahí ve el pez, un palguito. Un palguito, está chiquito. Bueno, la primera captura del día. Un mini palgo. Cuando yo dije que no había nada, apareció un palguito. Vamos a liberar a este chamaco. Bueno, se soltó ahí. Palguito, mi gente, vamos a liberarlo. Que crezca. Bueno, la primera captura, mi gente. Vamos a seguir dándole a ver si aparecen más grandes. Yo tengo la fe de que sí, porque zona de manglar, eso se supone que debe haber vida. Ahí ve el peje, ahí ve el peje. ¡Epa! Esto es una picúa. Quiero ver. Este está bueno. Un palguito bueno de comer. Una samita. Los segundos del día, mi gente. Este está bueno. Este no lo vamos a llevar. Este no los vamos a llevar. Con 3 o 4 así de ese tamaño yo lo hago. Yo lo hago con 3 o 4 así. Vamos a ver. Vamos a seguir dándole. Ahí ve el peje, ahí ve el peje, ahí ve el peje. Ahí ve el peje. ¿Qué es esto? Una picuita. Un guaguanche. Vamos, cuidado y me muerde. Cuidado y me muerde. Es una picúa. Es una picúa, no es un guaguanche. Pensaba que era un guaguanchín. Una picuilla. Ahí ve el peje, ahí ve el peje. Otra picuita más. Tan chiquita. Un chin más grande y me la llevo, pero tan chiquita. Esta está chiquita. Esta está chiquita. Que sea más grande para poder llevármela. Segunda picuita del día. Wow. Salió una millón de ahí.
pero era chiquita. ¡Guay! Señores, tenía como 4 meses que no pescaba en calle. Lo que yo me estoy divirtiendo, mire, ustedes no se imaginan. Los ataques se sienten bien, porque esta es una cañita medium light con braid de 10 libras y el Bulsen de 2500. Con eso es que le estoy tirando y se siente, en verdad, se siente muy bien. Otro palguito, pero pequeño. Otro palguito, pero pequeño. Pequeño. Otra picuita. Pero no crecen. Crecan. Ahí va la otra. Palguito. Está bueno este. Este sí está bueno. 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 Este sí, mi gente. Este está de provecho. Este no lo vamos a llevar junto con el otro. Ya le estoy tirando con el rapalita, con el Fire Tiger. El agua está bien clarita, pero a este que le están dando un rapalita de 60 milímetros. Ahí ve el peje, ahí ve el peje. Ahí ve el peje. Vamos. Está bueno también. Está bueno. Está bueno también. Está bueno para comer también. Si están chiquitos, ustedes saben que yo los suelto. Ahora, si están buenos de comer, hay que llevarse un cuanto. Wow. Es prácticamente de a tiro que están. Este está pequeñoso, este está pequeño. Hay que soltarlo. Hay que soltar, mierda, se metió los 3 triples. Wow, se fue. Logré quitarle el anzuelo sin que se muriera. Ay, Dios de la vida. Una picuita más. Esta era más grande que cogí. Esta era más grande que cogí. Esta era más grande que cogí, pero está chiquita.
Yo espero que se haya visto en cámara, mi gente. Pero no un peje prieto, yo no sé si era un palgo. Esta es la barracuda más grande del día. Esta es la más grande del día, indiscutiblemente. Fuiste. De verdad estoy sorprendido con este spot, porque mira, hasta sardinas hay, o sea, eso quiere decir que hay mucha fauna marina, en verdad. De verdad me sorprendió gratamente. No esperaba mucho, en verdad no tenía muchas expectativas, siéndole honesto, pero en verdad me ha sorprendido bastante este lugar. Me ha sorprendido bastante. Solamente tiene que sorprenderme, para terminar de sorprenderme, solamente tiene que jalarme un pez grande, porque ya pequeño lo he sacado prácticamente todo. Pero en verdad tenía mucho que no me divertía pescando así, o sea, haciendo este tipo de pesca, de verdad que sí. Muchas capturas, muchas especies y nada, y pasándola bien, de verdad. Estoy como un niño con juguete nuevo. Y por el tiempo que tenía también que no pescaba, o sea, de verdad que llenó mis expectativas 100%. Ahí ve el pez, ahí ve el pez. Esto es un palgo y bueno. Yo creo que el mejor del día. Yo creo que el mejor del día. Muy buen palgo. Muy buen palgo. Esa picúa, yo creo que ella acabó de nacer ahora. Ella nació hoy. Ella no tiene una hora de nacida. Miren eso. Hombre, no. Ah, coño. Pero Dios mío. Si yo la quisiera para comer, no jala. Si fuera para comer, que yo la quisiera, no jala. ¿Verdad?
poquito más. Otro palguisto. Este está pequeño. Este está pequeño. Miren qué espectáculo, mi gente. Qué bonito. Qué bonito. Suéltate. Mano, coño papi, espérate, te va a meter el pico ahora. Agujón, está pequeño. Bueno, mi gente, hasta aquí el video de hoy. Espero en verdad que les haya gustado. De verdad, después de tanto tiempo de no subirle contenido, espero que les haya gustado. Muchas capturas hoy. Tenía mucho que no me divertía tanto pescando, de verdad que sí. Toda la captura que ustedes van a ver hoy, o sea, en el video, no es ni la tercera parte de la captura que yo tuve. Entonces no la voy a poner toda para no alargarlo demasiado. Nada, yo espero que les haya gustado el video, de
den su like, suscríbanse. Vamos a seguir trayendo contenido, vamos a activarnos de nuevo, se lo prometo. Así que nada, mi gente, que Fishing activo.